Poussez vers Dieu des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Chantez la gloire de son nom. Célébrez sa gloire par vos louanges. Dites à Dieu que tes œuvres sont redoutables. À cause de la grandeur de ta force, tes ennemis te flattent. Toute la terre t'adore et chante en ton honneur. Elle chante ton nom. Venez et contemplez les œuvres de Dieu. Il est redoutable quand il agit sur les fils de l'homme. Il changea la mer en une terre sèche. On traversa le fleuve à pied. Alors nous nous réjouîmes en lui. Il domine éternellement par sa puissance. Amen. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, ni na nzila ya mambu yayi que nous voulons commencer ce moment de prière de ce matin, le lundi 2 novembre 2020, au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Bika beto kutelama, beto nyonso. La grâce et la paix vous sont données de la part de Dieu le Père et de Jésus-Christ, notre Seigneur, notre Sauveur. Amen. Amen. Batata na bamama, à l'unisson, beto ke kuyimba cantique Yimbila mu kembisa Nzambi, numéro 54, kibuku ya ntete na ya zole. Mu nzila di se tudiatila, kwa se tudia luvulusu. Mayangi mena mu nzila yo, Mfumu Yesu wadiatila yo. E lwiza kweno babonsono, lutovokele mu mpasi zo. Ye mono si yaluvulusa mpasi zeno zazonsono. E lwiza kweno babonsono, lutovokele mu mpasi zo. Ye mono si yaluvulusa mu mpasi zeno zazonsono. Mayangi mena mu mbanza di se balunungu bana yimbila. Mu mona Yesu wabafwila va nza mu nkembo be. Beti beti nkembo swa, o lwiza kweno babonsono, vokele mu mpasi zo. E mono si yaluvulusa mu mpasi zeno zazonsono. E lwiza kweno babonsono, vokele mu mpasi zo. E mono si yaluvulusa mu mpasi zeno zazonsono. Matondo mingi, bika beto kuvwanda na bayina beto kutambulaka lemvo ya kutelama na kuna beto ke kusambila. Kisika nge ikele, tonda Tata Nzambi. Kisika nge ikele, vutula matondo na Tata Nzambi. Nzambi ya beto na mazulu nge ikele. Yawe, tozongisi matondi epai na yo. Yawe, tokumisi yo parce que tu es Dieu. Nous te bénissons, Éternel, pour ta fidélité. Nous te bénissons, Éternel, pour ton amour. Nous te louons parce que tu nous as fait grâce ce matin. Une grâce, Éternel Dieu, ya kuwa ndinga ya nge. Une grâce, Nzambi, ya kutambula lemvo, lemvo pour ton souffle de vie. Sois loué, Éternel. Sois béni. Ni na yawu, Nzambi ya beto na mazulu. Yala ya nge na kilokola yayi. Yala ya nge kati na kilokola yayi, Nzambi, mbatukulu ti nsukunu ya kilokola yayi. Tobonzeli yo mitema na biso, tobonzeli yo liyangani oyo. Tika ete ebandeli kino suka, Nzambe na nguya, Nzambe na bolingo, okonza kati na bisika oyo, okonza kati na mitema na biso. Sembola nde loboko na yo ya nguya nyonso, Nzambe, mpo na kobebisa nyonso oyo etatolaka kondima na yo te. Nde Nkolo, tolingi koyoka liloba na yo. Tolingi koyoka nde mongongo na yo. Nous voulons, Éternel Dieu, t'écouter, toi seul. Parce que quand tu appelles tes enfants, quand tu assembles tes enfants devant toi, devant ta présence, Éternel Dieu notre Père, le diable de son côté, il se mobilise pour nous distraire. Il se mobilise, Éternel Dieu notre Père, d'envoyer aussi ses siens, Éternel Dieu, au milieu de tes enfants, samu na kuperturber nyonso. Ni kuna Nzambi ya moyo, kupesa nzila ve. Yala kilokola yayi. Yala kilokola yayi, Nzambi. Kubika beto na kilokola yayi. Kubika beto, Yave Nzambi na mazulu, nge ikele. Yina nge me kukotisa beto l'école yayi. Yina nge me kukotisa beto kati na nenga yayi. Seigneur, prépare-nous et dispose, Éternel Dieu, nos cœurs, bantangu nyonso, pour que nous soyons, Éternel, à l'écoute de ta parole, à l'écoute de ton Esprit Saint. Laisse que ta volonté soit faite. Laisse que ta volonté, rien que ta volonté, Seigneur, soit faite kati na kilokola yayi, to na bilokola yayi, na nkumbu ya Yesu, yina kele Mfumu na Mvulusi ya beto. Nzambi ya beto, beto kele babantu. Nous péchons, Éternel Dieu, à chaque instant. Et ce matin, Seigneur, tu nous connais. Ce matin, tu nous vois tels que nous sommes. Ce matin, nge ke na kutala beto mutindu, Nzambi, beto ikele. Beto kele ve ya kulunga. Ni kuna beto ke na kunyongoloka kati na bantima ya beto. Seigneur, lemvokila. Lemvokila nos manquements, Seigneur. Lemvokila nos failles. Lemvokila nyonso yina beto me sala, yina me fwisa mpeve ya nge nsoni. Lemvokila les actes, Éternel Dieu, que nous avons posés, qui ne t'honorent pas, Éternel Dieu, qui nous éloignent de ta présence, qui nous éloignent de toi, Seigneur Dieu. Pardonne. Lemvokila beto, Nzambi ya beto na mazulu. Oui, tu n'écoutes que la prière de ceux qui sont justes devant toi. Père, justifie-nous maintenant. Seigneur, justifie-nous, Éternel Dieu notre Père, na kulemvokila masumu ya beto. Bieka beto longo na yina nge kele Nzambi ya longo. Bieka beto na kedika na yina nge ke Nzambi ya kedika. Matondo Nzambi ya beto na mazulu, na yina nge me lemvokila beto, na yina nge me tambula beto, e na yina nge me wila beto, na nkumbu ya Yesu, Mfumu na Mvulusi ya beto. Amen. Amen. Batata na bamama, bampangi na bibusi, Tata Nzambi me kulemvokila beto. Tata Nzambi me kuwila beto. Ni kuna, c'est le moment, bien-aimés dans le Seigneur, de nous faire bon accueil. L'apôtre Paul, dans Romains le chapitre 15, le verset 7 dit : Accueillez-vous donc les uns les autres, comme Christ vous a accueillis pour la gloire de Dieu. Amen. Amen. Ni na nzila ya mambu yayi, bien-aimés dans le Seigneur, vous qui êtes connectés, vous qui nous suivez de partout, vous qui, par la grâce du Seigneur, me kota menga yayi, soyez les bienvenus. Une cordiale bienvenue na beto yina me tambula lemvo, yina beto me kukiyekola na Tata Nzambi. Partout où vous êtes, bien-aimés dans le Seigneur, beno kwiza na kiyenge ya Mfumu ya beto Yesu Kristo. Tata Nzambi kusakumuna beno, Tata Nzambi kubieka beno, Tata Nzambi kuvwanda kati-kati na beno. Twiza kweto mu yenge. Tata Nzambi kato sakumunanga na katusadilanga mpe mu tezo kiyokele. Venez dans la paix de notre Seigneur Jésus-Christ. Que le Seigneur vous bénisse et qu'il vous utilise, batata na bamama, na kilokola yayi, mutindu yandi me kukubika beto. Malembe, malembe, beto ke na kufinama na kuwa mambu ya Nzambi ya nkinzi yina ke kuvwandisa kilokola ya beto ya lusambulu ya suka yayi. Ni kuna beto ke kulomba na mama Longi na kusambila Tata Nzambi kukubika bantima ya beto. Tata Nzambi, beto me kutonda nge. Beto me kutonda nge Yesu Kristo. Samu ti malgré masumu ya beto, nge bantangu nyonso tu nge na kulemvokela beto. Malgré masumu ya beto Yesu Kristo, nge na kufungula maboko ya nge bantangu nyonso tu na kuyamba beto. O Yesu Kristo, diaka nge ke na kutatamana kulakisa bunene ya nge na kati-kati na beto. Na yina diaka nge me kuvumbula beto na suka yayi. O Yesu Kristo, nsamu ti mingi me kubika ntoto yayi. Mais na beto Tata Nzambi, nge me kusadila beto lemvo. E Yesu Kristo, ntangu me kulunga, yina beto zola kuwa nzinga ya nge Yesu Kristo. Samu ti nge, nge ke kuzonzaka ya mpamba ve. Kana nge me kuvumbula beto, kana nge me kupesa beto ngolo Yesu Kristo na kuwa nzinga ya nge, c'est parce que nge ke na diambu nge zola kusala na kati ya bantima ya beto, na kati ya banzutu ya beto. O Yesu Kristo, bika Tata Nzambi, nge mosi nge kuzwa paternité ya kilokola yayi. Nge kuzwa paternité ya moment yayi. Nge kuwangula tout esprit qui ne confesse pas ton nom. Samu ti ntangu yina beto ke kuwaka mambu ya nge, ni ntangu yina aussi mutantu ke kukotisaka beto na kati ya distraction. Ba pensée ya beto ke kuvutukaka. O Yesu Kristo, na kilokola yayi kaka nzinga ya nge beto zola kuwa. Na kaka mpeve ya nge Tata Nzambi beto ke na kuzola ya kuyala na kisika yayi. Duma ya nge Yesu Kristo, duma ya nge, samu ti na ntangu yina Tata Nzambi nge ke kuzonzaka, bidimbu na bimangu ke kutalanaka na banzutu ya beto. O muntu na muntu me kukwiza na kizitu ya yandi. Mais bika Yesu Kristo, na ntangu yina nzinga ya nge ke kuwakana, côté yina mpangi ya munu ikele, côté yina mama ya munu ikele, tata ya munu ikele, bika Yesu Kristo, ba miracle ya nge ya kutalana na ya kusalama na kati-kati ya bawu. Sakumuna kisielo ya nge Yesu Kristo, yina nge me kusola na suka yayi, na kudikila dibundu ya nge. Kuvwa yinwa ya yandi Tata Nzambi. Puissamment, yina nyonso tu ke kubasika na kati ya yinwa ya yandi Tata Nzambi, ya kuvanda kaka nzinga ya nge. Kansi nzinga ya nkaka ve Tata Nzambi. Na nkumbu ya Yesu Kristo beto me kulomba façon yina. Amen. Amen. Vova kwaku Mfumu, matu mami meka mu wa. Oh, matu. Matu mami meka mu wa. Oh, nzinga, nzinga aku Mfumu. Vova, vova kwaku Mfumu. Matu mami meka mu wa. Oh, matu, matu mami meka mu wa. Oh, nzinga, nzinga aku Mfumu. Nzambi wavova kwa Mose. Katula nsapatu za masumu, buka kiwena kia longo, mu tambula mambu mami. Vova, vova kwaku Mfumu, matu mami meka mu wa. Matu mami meka mu wa. Ndinga, ndinga aku Mfumu. Oh, vova, vova kwaku Mfumu. Matu mami meka mu wa. Matu mami meka mu wa. Ndinga, ndinga aku Mfumu. Beto ke na kuwa ni ndinga ya nge, Nzambi ya beto na mazulu. Nous avons besoin de ton intelligence. Maintenant, Seigneur, nous avons besoin de la présence du Saint-Esprit. Nous avons besoin, Éternel Dieu, de ta sagesse. Parle, Éternel, tes serviteurs écoutent, na nkumbu ya Yesu. Amen. Amen. Mambu ya Nzambi yina beto ke na kutanga, yina guide biblique me kupesa na beto, le texte que nous lisons, c'est celui de l'évangile selon Matthieu au chapitre 6, les cinq premiers versets. Matayi kikapu ya 6, kibuku ya 1 na ya 5. Matthieu, le chapitre 6, 1 à 5. Lisons la parole de Dieu, bien-aimés dans le Seigneur, na nkumbu ya Mfumu ya beto Yesu Kristo. Gardez-vous bien de faire des dons devant les hommes pour qu'ils vous regardent. Sinon, vous n'aurez pas de récompense auprès de votre Père céleste. Donc, lorsque tu fais un don à quelqu'un, ne sonne pas de la trompette devant toi, comme le font les hypocrites dans les synagogues et dans les rues, afin de recevoir la gloire qui vient des hommes. Je vous le dis en vérité, ils ont leur récompense. Mais toi, quand tu fais un don, que ta main gauche ne sache pas ce que fait ta droite, afin que ton don se fasse en secret. Et ton Père, qui voit dans le secret, te le rendra lui-même ouvertement. Lorsque tu pries, ne sois pas comme les hypocrites qui aiment prier debout dans les synagogues et au coin des rues pour être vus des hommes. Je vous le dis en vérité, ils ont leur récompense. Amen. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, le guide biblique nous a proposé un thème hebdomadaire. Le thème est intitulé Rejeter l'hypocrisie. Boboya bokosi. Bikeno disu ku nsi a lukaya. Beno bika disu ya insi ya lukaya. Rejeter l'hypocrisie. Rejeter l'hypocrisie. Bien-aimés dans le Seigneur, batata na bamama, l'hypocrisie, c'est un défaut qui consiste à dissimuler sa véritable personnalité et à affecter des sentiments, des opinions et des vertus que l'on n'a pas. Disu Kintialukaya ni kulakisa na babantu mbelo yina ya mbote, alors que na kati ya ntima ya ke mutindu yina ve. Mbelo yina ke na kukatuka na kati ya ntima ve. Mavanga, ndiatulu yina ya makedika to ya zola ve. Et un hypocrite, bien-aimé dans le Seigneur, c'est quelqu'un qui professe être ce qu'il n'est pas de manière délibérée et répétée. Muntu yina ke na kudiata na kiyenge ya disu kuntialukaya, ni muntu yina ke na kulakisa mavanga, ni muntu yina ke na kulakisa mbelo yina kele mutindu ke mbelo ya yandi ve, ke mavanga ya yandi ve. C'est une personne, bien-aimée, qui agit par duplicité ou avec fourberie. Ni muntu yina kele dangereux na ntalisi ya Tata Nzambi, akolakisa na bato lolenge nde ye azali, nzokande kati na mitema azali nde kobumba bizaleli na ye ya mabe, yandi ke na kubumba mavanga ya yandi ya imbi, yandi ke kulakisa mbote, yandi ke kuseka na nge, nzokande na kati ya motema azali nde moyini na yo, azali nde moto ya mabe, mais yandi ke kuseka na nge, yandi ke kuvwanda na nge, yandi ke na kudia nge na insi, yandi ke na kukotila nge manenga, mais yandi ke kuseka na nge, yandi ke kuvwanda na nge, na kulakisa nti yandi me kuzola nge, alors que ya ke mutantu ya nge, ya ke mutantu ya nge. Attention, mpila mosi, keba. Keba, bien-aimé dans le Seigneur. Oui. Muntu yina kele hypocrite, c'est cette personne, bien-aimée dans le Seigneur, qui fait de bonnes actions uniquement pour être bien vu et non pour un amour sincère. Ya ke muntu yina mpe lenda kusala mavanga ya mbote, lenda kukabula, lenda kusadisa, lenda ku apporter assistance, mais rien que pour se faire voir des hommes, mais na kati ya ntima to na ntadisi ya Tata Nzambi, yandi ke na kusala yawu na zola ya makedika ve. Et Jésus-Christ condamne l'hypocrisie. E Yesu Kristo bantangu nyonso yandi me kutelamana mbelo yina ya disu ku nsi ya lukaya. Voilà pourquoi il était toujours en contradiction avec les pharisiens et avec les pharisiens, bien-aimés dans le Seigneur, les chefs religieux. Bantangu nyonso. Ni na yina, cette semaine, il nous est demandé de rejeter, bien-aimés, l'hypocrisie. Na kumanga mbelo, ndiatulu ya disu ku nsi ya lukaya. Bien-aimés dans le Seigneur, na kati ya mambu yayi beto me kwiza kutanga, vous allez remarquer que le chapitre 6, d'où est tiré notre texte, s'inscrit dans le contexte des enseignements de Jésus sur la montagne, appelé couramment, bien-aimés, le sermon sur la montagne. Mambu yayi beto me kwiza kutanga, to kikapu yayi yina beto me kubaka mambu ya beto ya me kukangama na ngudi ya diambu ya malongi ya Yesu Kristo na zulu ya mongo, na zulu ya mongo. Et les cinq premiers versets de ce chapitre 6, yina beto me kwiza kutanga, batata na bamama, c'est une mise en garde contre l'hypocrisie. Mambu yayi beto me kwiza kutanga, ya me kukwelana mbote mbote na intu ya diambu yayi beto ke kulongoka lumingu yayi, samu ti mambu yayi ke na kuzonzila batata na mama ndwengosolo na yina me kutala hypocrisie, bolingo ya liso na se ya likasa, batata na bamama. L'hypocrisie sur la façon de donner et la manière de prier. L'hypocrisie kati na mambu yayi beto me kutanga na suka yayi, me kukangama na bamambu zole, bamambu zole. Diambu ya ntete, l'hypocrisie na mutindu ya kukabula, na mutindu ya kupesa na Tata Nzambi. Diambu ya zole, l'hypocrisie na mutindu ya kusambila, mutindu ya kusambila, batata na bamama. En ce qui concerne la manière de donner, la Bible déclare, bien-aimés dans le Seigneur, lorsque tu fais donc l'aumône, lorsque tu fais un don, lorsque tu fais un présent, ne sonne pas de la trompette devant toi. Na ntangu yina nge ke na kukabula, na ntango oyo ozali kopesa, point n'est besoin ya kosala makelele, ya kobeta ngonga, ete bato bayeba, ete babantu kuzaba ti ni nge muntu ke na kusala mavanga yayi, ni nge muntu ke na kukabula. Quand vous donnez aux pauvres, bien-aimés dans le Seigneur, ne le montrez pas. Yina nge ke na kupesa, ya vwanda na bamputu, ya kuvwanda na muntu, ya kuvwanda na bisielo, ya kuvwanda na bampangi. Kulakisa yawu na babantu ve, na babantu ve. La Bible dit, quand vous faites un don, il est mieux d'être discret. Amen, non? Amen. Yina nge ke na kukabula, yina nge ke na kupesa, ya kele mbote nge kusala yawu na mansweki. Parce que le Seigneur me zaba mansweki ya bantima ya beto, parce que il est celui qui sonde nos cœurs, il est celui qui sonde nos pensées, il est celui qui sonde nos reins. Yandi me kuzaba disposition ya ntima ya mosi ya mosi na mameme ya yandi, bien-aimés dans le Seigneur. Quand ta main gauche ke na kupesa, batata na bamama, la main droite fwana kuzaba ve, et vice versa. Voilà. Lorsque ta main gauche donne, la main droite kuzaba ve. Et lorsque la main droite ke na kupesa, que ta main gauche kuzaba ve, ya fwana kuvwanda dans la discrétion. Ça veut dire quoi, bien-aimés dans le Seigneur? Cela signifie tout simplement que le chrétien, bien-aimé dans le Seigneur, ne doit pas faire une bonne action dans le seul but de se faire remarquer, car cela ne procure aucun bonheur, ni n'attire, bien-aimés dans le Seigneur, la bénédiction de Dieu sur nous. Ya lenda kunatina beto lusakumunu ve, kana beto ke na kuzonza yawu na babantu, kana beto me kusala yawu pour que babantu kuzaba ti ni munu muntu me kusala dihanga yayi, ni munu muntu devant Dieu, yandi ke na ku annuler nyonso. Attention, mpila mosi. Keba. Keba, bien-aimés dans le Seigneur. Et diambu ya zole. En ce qui concerne la prière, la Bible dit, nous devons nous garder de l'hypocrisie quand nous prions. Beto fwana kuvwanda angele na kubwa ve na mutambu ya disu ku nsi ya lukaya. Oui, pour prier, on n'a pas besoin de se faire remarquer ou de s'entendre partout. Beto ke na nsatu ya yawu ve, e Tata Nzambi ke na nsatu ya yawu ve. Mais la prière peut se faire aussi en son cœur, en sorte que notre demande soit un secret entre Dieu et nous. Beto lenda kusala yawu, samu ti lusambulu ya beto vwanda mutindu mansweki entre beto na Tata Nzambi. Ni kuna beto me kubakula, batata na bamama. Lorsque Daniel me kukota kati na mvita, yandi me kuwa diambu, kikumu yina yandi me kuwa décision ya ntinu. Yandi me kukota, il s'est retiré dans sa maison, batata na bamama, pour prier loin des regards des hommes. Yandi me kukota na kudia mvutu, na kusambila, pas pour se faire voir samu na babantu, mais na kuvwanda en intimité avec son Dieu, pour être en présence de son Dieu. Oui, la prière, dans son essence, bien-aimés dans le Seigneur, n'est pas un exercice de style public. Lusambulu, kedika, batata na bamama, na mbatukulu ya yawu, na définition ya yawu, ya kele diambu ve yina beto fwana kusala en public, mais c'est une communication privée avec Dieu, c'est un dialogue avec son Seigneur. Bien, batata na bamama, beto lenda kusala yawu na kati ya ntima, na kiminu nyonso, e Tata Nzambi ke kuwa, Tata Nzambi ke kuwa. Et si nous prions uniquement lorsque les autres peuvent le remarquer, cela ne signifie pas que ni na Tata Nzambi beto ke na kulomba. Kana nge ke na kusambila pour que nge lakisa na babantu que ni nge muntu me zaba kusambila, kana nge ke na kusambila na kulakisa na babantu diambu ya nge, nsatu ya nge, que c'est toi, attention, mpila mosi keba, tu perds ton temps devant Dieu, bien-aimé dans le Seigneur. 0 sur 0 égale 0. Batata na bamama, bampangi na bibusi. Ni kuna, en réalité, batata na bamama, beto lenda kusambila na kukangama na Tata Nzambi, na kulomba na mansweki na Tata Nzambi, et le Seigneur, yina kele près kati-kati na beto, yandi ke kuwa. Voilà pourquoi le Seigneur, bien-aimé dans le Seigneur, batata na bamama, permettez cette redondance, cette tautologie, batata na bamama, bampangi na bibusi. Yandi ke na kutelemena ndelo ya ba pharisiens, les pharisiens hypocrites, bayina vwandiki na bifu ya kutelama na babalabala, dans les coins des rues, dans les synagogues, samu na kusambila, na kulakisa na babantu, na kulakisa na public, ni bawu muntu me zaba kusambila, na ku afficher une attitude de prière à la vue de nombreux des observateurs. Samu ba zaba, yayi ni ntangu ya kusambila, yandi yayi ke na kusambila, bankaka na mimvwatu ya inda, ya nene, po bayeba ete c'est lui. Attention, mpila mosi keba. Le même esprit se rencontre encore aujourd'hui, bien-aimés dans le Seigneur. Il y a des gens qui veulent se faire voir. Il y a des gens qui veulent se faire voir que c'est lui l'intercesseur. C'est lui le chrétien. Or, kati na chambre ya yandi, lusambulu ke na kukwenda tii na nganda, 3, 4e parcelle. Bayebi ete ntangu oyo ekoki, Y akomi kobondela. Attention, mpila mosi keba. Tu peux entrer dans ta chambre et dans le silence, nge me kusambila. La Bible dit, Nzambi yina kele proche ya nge, yandi ke kusala inki? Yandi ke kuwa, yandi ke kuwa. Nombreux sont ceux qui se montrent chrétiens, mais au fond, ils ne le sont pas. Attention à l'hypocrisie aujourd'hui. Renoncez à l'hypocrisie, bien-aimés dans le Seigneur. Ya ke na babantu bubu yayi ke na kulakisa que ba kele bana ya Nzambi. Mais ce sont des mêmes personnes ke na kumenacer bampangi. C'est des mêmes personnes ke na kutelemina bampangi. C'est des mêmes personnes ke na kutonga bampangi. Attention, mpila mosi, keba, tu es hypocrite. Kana nge kele na mbelo ya mutindu yina, batata na bamama, viluka. Sinon, c'est 60 jours yina nge me kukota, ya ke kuvwanda kaka mpamba. Renonce, mon frère, ma sœur, à l'hypocrisie. Nge me kota ndenga yayi, nge ke na kunwana mvita. Mais si tu le fais de façon hypocrite, c'est toi l'acteur, c'est toi l'actrice ke na kukwamisa mpangi yayi. E nge ke na kuseka na yandi. E nge me zaba source ya mpasi ya mpangi ya nge. Bantangu nyonso nge kele na kilongo ya Tata Nzambi. Bantangu nyonso nge ke na kuwa mambu ya Tata Nzambi. Bantangu nyonso nge ke na kufinama. Alors que mbelo ya nge ya kele ya imbi, mavanga ya nge ya kele ya imbi. Tu es hypocrite. Zaba yawu, kisalu ya mpamba, kisalu ya mpamba. Nge ke kutambula lusakumunu ve, batata na bamama. Si nge ke na kulakisa mbelo yina ya mbote na bampangi, alors que kati na ntima ya nge, tu es un loup. Alors kati na mavanga ya nge, tu es un démon. Zaba yawu. Ntangu ya mpamba nge ke na kulutisa. Oui, pendant ces 60 jours de prière intense, et non seulement pendant cette période, mais durant toute notre vie, bien-aimés dans le Seigneur, soyons des chrétiens yina ke kudiata na makedika. Katuka, nge ke na kukwiza bantangu nyonso. Nge ke na kwiza kuwa mambu ya Nzambi. Nge ke na kusambila, alors que mbelo ya nge, tu es accroché quelque part na mwa Nzambi ya nge, mais ozolakisa na bato ete ozali mosambeli, alors que tu as des croyances na babima ya nkaka, na mavanga ya nkaka, na ndiatulu ya nkaka. Tu es hypocrite, tu perds ton temps, mon frère, ma sœur. Le Seigneur a besoin de vrais adorateurs, ceux qui vont l'adorer en esprit et en vérité, bien-aimés dans le Seigneur. Viluka ya nge. Si tu veux contempler la gloire du Seigneur, kati na ndenga yayi, kana nge zola kumona nkembo ya Tata Nzambi, si tu veux voir des miracles kati na kizingu ya nge, kati na ndenga yayi, rejette, mon frère, ma sœur, disu ku nti ya lukaya, nge ke na kukwamisa mpangi, nge ke na kutelemina makwela ya tata yayi. C'est toi qui menaces ce couple, c'est toi qui menaces ce foyer, c'est toi qui menaces ces agents au service, c'est toi qui menaces. Tu es hypocrite, mon frère, repens-toi. La Bible déclare aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur. Repens-toi, mon frère. Samu nkembo ya Tata Nzambi kumonika, e nge kutambula lemvo. Que le Seigneur te bénisse et qu'il bénisse sa parole. Amen. Amen. Bembe diayiza ta kedika kwa Noa vo nlangu usikidi. Noa wavadika ye kanda diadiosono. Bembe diayiza ta kedika kwa Noa vo nlangu usikidi. Noa wavadika ye kamba diadiosono. Kukaima. Kedika ndombi kwa beno babonsono, mpeve ya kedika ivovanga ke. Kedika ndombi kwa beno babonsono, mpeve ya kedika ivovanga ke. Dimbu kia nzole kiamonika mu nkiama, watelama ku zulu wasonga vo: Mvula imanisi, Noa wavaika. Dimbu kia nzole kiamonika mu nkiama, watelama ku zulu wasonga vo: Mvula imanisi, Noa wavaika. Kedika ndombi kwa beno babonsono, mpeve ya kedika ivovanga ke. Kedika ndombi kwa beno babonsono, mpeve ya kedika. Masumu mamonso mena yeno, mfuka ya mpeve yafidisi mu wangu. Masumu mamonsono, mpasi yabedi. Masumu mamonso mena yeno, nkuka ya mpeve yafidisi mu wangula. Masumu mamonsono, mpasi lwavedi. Kedika ndombidi kwa beno babonsono, mpeve ya kedika ivovaka ke. Kedika ndombidi kwa beno babonsono, mpeve ya kedika ivovaka ke. Kilendi yambula dibundu dia kota na mvindu ya mpila yi mu tezo ki, ya lukubikidi mu kulukotisa. Kilendi yambula dibundu dia kota na mvindu ya mpila yi mu tezo ki, ya lukubikidi mu kulukotisa. Oh, kedika ndombidi kwa beno babonsono, mpeve ya kedika ivovanga ke. Kedika ndombidi kwa beno babonsono, mpeve ya kedika ivovanga kedi. Munu ni Nzambi ya makedika, mu ke lomba na beno kedika. Munu ni Nzambi ya makedika, mu ke lomba na beno. E kedika munu e, munu ni Nzambi ya makedika, mu ke lomba na beno. Munu ni Nzambi ya makedika, mu ke lomba na beno. Oh, batata na bamama, mu ke lomba kedika na kati ya beno, mu ke lomba kedika munu e, munu ni Nzambi ya makedika, mu ke lomba na beno kedika. Munu ni Nzambi ya makedika, mu ke lomba na beno kedika. Kati na ndenga yayi, vwanda muntu ya makedika. Kati na lusambulu ya nge, kati na mbelo ya nge, tu as pensé peut-être faire un don à quelqu'un. Tu as pensé peut-être faire un présent, geste na muntu. Nge me longoka imeni, nge me kuwa. Fais-le dans la discrétion. Fais-le dans la discrétion. Point n'est besoin, mon frère, ma sœur, na kulakisa nyonso na tata, na babantu. Cela ne t'apportera rien. Le Seigneur a besoin des vrais chrétiens. Minsambidi, kati na l'école yayi, kati na ndenga yayi, kati na bilokolo yayi. Alors, ni kuna, batata na bamama, beto ke kukota na kilokola ya lusambulu. Alors, kisika nge ikele, kuvwanda diaka ve kati na distraction. Kisika nge ikele, kuvwanda diaka ve kati na koyima-yima. Kota nde na mama ya likambo. Kota nde na mama ya likambo. Nzambe asunga, Nzambe abatela. Toke na mama ya likambo oyo evandisi mabondeli na biso. Actes 4:29a, toke biso nyonso. Actes 4:29a. Et maintenant, Seigneur, vois leurs menaces. Diaka, Actes 4:29a. Et maintenant, Seigneur, vois leurs menaces. Diaka, Actes 4:29a. Et maintenant, Seigneur, vois leurs menaces. Alors, kisika nge ikele, beto ke na kuyimbila na kiminu nyonso hymne ya beto ya ndenga yayi. Yimba kati na attitude ya lusambulu, mpangi ya munu, parce que chaque verset a un message, chaque couplet ya nzimbu yayi, c'est un message pour toi, mon frère, ma sœur. Si tu ne l'as pas compris ce matin, je t'informe, bika nge bakula yawu, que ya kele message ya nene, tu es devant ce Dieu qui te console. Lubokolo lusabuka kwa mvulusi lutelama, e maluvengi kafulisa. Na bantabisi na Satana. Eh, wandi sendo kasenda. Kwa bala bandi babonsono. Eh, kiandi kolo wakamvwika. Nga mansangasa. Eh, wandi sendo kasenda. Kwa bala bandi babonsono. Eh, kiandi kolo wakamvwika. Kakungunanga mansangasa. Ah, kimbangi kiami lumweni kio. Kwa ntumwa zami zazonsono. Zimbevo mpe zanyakuswa, mababa mpe mavovele. Eh, wandi sendo kasenda. Kwa bala bandi babonsono. Eh, kiandi kolo wakamvwika. Kakungunanga mansangasa. Eh, wandi sendo kasenda. Kwa bala bandi babonsono. Eh, kiandi kolo wakamvwika. Munanga mansangasa. Ah, zimbandanu zatendana, ye mpe zomo zavezima. Eh, Tata Nzambi watelama, watala nkembo wa mvulusi. Eh, wandi sendo kasenda. Bala bandi babonsono. Eh, kiandi kolo wakamvwika. Kakungunanga mansangasa. Eh, wandi sendo kasenda. Kwa bala bandi babonsono. Eh, kiandi kolo wakamvwika. Kakungunanga mansangasa. Eh, bavuluswa batelama, bayimbila kwa mvulusi, basika nkembo kwa Nzambi Se. Aleluya kwa mvulusi. Eh, wandi sendo kasenda. Kwa bala bandi babonsono. Eh, kiandi kolo wakamvwika. Kungunanga mansangasa. Eh, wandi sendo kasenda. Kwa bala bandi babonsono. Eh, kiandi kolo wakamvwika. Kungunanga mansangasa. Batata na bamama, kisika nge ikele, na kilokola yayi, kana nge me tala mbote samu na ku s'agenouiller, fukama. Kana nge me tala mbote ya kuvwanda, vwanda. Si vous vous sentez à l'aise de se mettre debout, restez debout, mon frère, ma sœur. Maintenant, mettez votre foi en action dans la prière. Mon frère, ma sœur, mettez votre foi en action kati na lusambulu. Ne regarde plus ta maladie. Ne regarde plus ton problème. Ne regarde plus à ta situation. Mais regarde avec foi, mon frère, ma sœur, la croix de Jésus. Fixe la croix de Jésus avec foi. Lakisa ba menace ya nge na Tata Nzambi. Lakisa diambu ya nge na Tata Nzambi. Lakisa kizitu ya nge na Tata Nzambi. Aie confiance en Dieu. Vwanda na confiance na kiminu. Crois aussi, mon frère, ma sœur, que ce matin, le Seigneur est capable de te faire sortir victorieux kati na kimbevo, kati na kizitu, kati na menace yayi. Crois aussi que le Seigneur qui t'a appelé ce matin, que le Seigneur yina nge ke na kubombilila na suka yayi, il est celui qui guérit, il est celui qui délivre, il est celui qui sauve, il est celui ke kunungisaka mameme ya yandi. Crois, mon frère, ma sœur, qu'il est capable ya kunungisa nge, ya kutabila nge, ya kunyakisa nge, ya kufwisa mitantu ya nge nsoni. Vwanda na kibakala. Et sois convaincu que le Seigneur, ce matin, connaît ton problème, connaît tes menaces, connaît ce que tu es en train de vivre kati na kizingu ya nge. Sambila kisika nge ikele. Nzambi ya beto na mazulu nge ikele. Nzambi ya beto, Nzambi ya nkenda. Aujourd'hui, Éternel Dieu notre Père, à cause des hypocrites, les gens à qui nous avons fait confiance, Éternel Dieu, nous ont trahis. Les gens que nous avons hébergés, les gens que nous avons aidés, les gens que nous avons supportés, les gens que nous avons soutenus, aujourd'hui sont les mêmes qui nous menacent. Aujourd'hui sont les mêmes ke na kutelemina beto, ba me kuzimbana mbote yina beto me lakisa kati-kati na bawu. Seigneur, ce matin, regarde, regarde, Seigneur, leurs menaces. Vois leurs menaces. Bayina ke na kubebisa réputation ya tata yayi, ya mama yayi, Nzambi ya beto na mazulu, malgré la bonne volonté ya kibusi yayi ke na kulakisa na bampangi, les hypocrites me kuma mingi, baoyo bazali koyaka na koseka ya yina ke na kwiza, Tata Nzambi, na kiese, mais kati ya ntima, ni mitantu yina ke na kubebisa, ni mitantu yina ke na kukwamisa, ni mitantu yina ke na kulosila bimbevo ya nsisi, ya kiadi, ya nsoni. Nzambi, totelemini na ntongo ya lelo tous les hypocrites. Totelemeli bayini na biso, baoyo, Nzambe, bazali kotelemela biso, banzambe oyo bazali kotelemela biso. Nzambe, topesi bango na maboko na yo. Nzambe, kota likambo ya ndeko oyo, kota likambo ya ndeko oyo, kota likambo ya ndeko oyo, kota diambu ya mpangi yayi. Les pharisiens, bayina me kota, les pharisiens kati na dikanda yayi, pharisien qui se dit oncle, qui se dit neveu, qui se dit cousin, alors que c'est un loup ravisseur, alors que c'est lui le démon, alors que c'est lui qui incite, c'est lui l'acteur de la division, c'est lui l'acteur de ce divorce. C'est lui l'acteur, oh Nzambi ya beto na mazulu, ya menace ya mama yayi na kisalu, ya menace ya tata yayi na kisalu. Oh Nzambi ya beto na mazulu, vois leurs menaces. Bayina ke na kutelemina beto, mbele ko bampangi ya beto. Oh Nzambi, bwabana na mosi na mosi. Nge yina ke lembanaka diambu ve. Tu as dit dans ta parole, tu es le Dieu de vengeance. Tu es le Dieu de vengeance. Kota kati-kati na kunwanina tata yayi. Fais justice, Éternel Dieu notre Père. Fais justice, tala mpangi yayi ke en situation kedika ya mpasi, ya compliqué, boloko me kutelama na diambu yina me kuzaba ve, mais à cause de cet hypocrite, de ce pharisien, yandi me kwenda kotisa madenga, yandi me kwenda kotisa madeso ya bana, corruption, samu yandi kukota na kiteso ya mpasi, yandi ke na kwenda kufunda mpangi na directeur, yandi ke na kwenda kufunda mpangi, Nzambi, na kisalu, yandi ke na kubebisa Yesu, diambu yandi me kuzaba ve. Tu ne permettras pas, Éternel, que l'innocent soit confus. Tu ne permettras pas, Éternel Dieu, notre Père, que l'innocent soit humilié. Nge kele Nzambi, nge kele moyo, nge kele ya ngetukulu, nge kele ya kuzangama. Aujourd'hui, il y a une sœur qui souffre en Europe. Il y a un frère qui souffre en Europe. Parce que ba pharisiens me kota. Parce que ba pharisiens me telamaka imeni. La même personne qui l'a hébergé, la même personne qui l'a aidé, la même même personne yina yandi me kusadisa, bubu yandi me kuzwa mikanda, bubu yandi me kuzwa kisalu ya mbote, mpangi me kuma muntu ya imbi, yandi ke na kubebisa, yandi ke na kuvuna pour gagner la confiance, oh, du chef. Seigneur, vois leurs menaces ce matin. Vois leurs menaces ce matin. Nous te bénissons, Éternel, samu na lemvo ya nge, na nkenda ya nge. Matondo Yesu Kristo, samu nge kele Nzambi na lemvokila beto. Bayina ke na kusala kati na hypocrisie. Beto ke na kukwisa. Beto ke na kusambila. Nzokande, nde biso mpe tozali kobebisa. Nde biso mpe tozali kobundisa basali na Nzambe. Beto ke na kutelimi na bisielo ya Nzambi. Beto ke na kutelimi na bampangi. Beto ke na kubebisa. Mais beto ke kukwiza, kuyangalala, kuseka. Nzokande, na nsima, tozoluka kokweisa, tozoluka kobebisa. Seigneur, vois leurs menaces. Seigneur, vois leurs menaces. Seigneur, vois leurs menaces. Nous croyons, Éternel, en ta parole. Nous croyons na lulendo ya nge. Bieka beto na kedika, na yina nge kele Nzambi ya kedika, na nkumbu ya Yesu, oyo yina kele Mfumu na Mvulusi ya beto ya bantangu nyonso, beto me lomba yawu. Amen. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, nous voici à la fin ya kilokola ya beto nyonso. Il ne nous reste qu'à vous dire merci et à vous souhaiter une excellente journée en compagnie de notre Seigneur Jésus-Christ, que lui-même, le protecteur par excellence, vous protège et qu'il vous garde, que lui-même, le Seigneur, le Prince de paix, qui vous accorde la paix de cette journée. Soyez sous la bénédiction de notre Seigneur Jésus-Christ. Ngeye Mfumu eto, ye Nzambi eto, ufweni mu tambula nkembo, ye nzitusu, ye lulendo, kadi ngeye wasema biabionsono mu diambu dia luzolo lwaku, biakala ye biasemwa. Et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence soit avec vous tous. Que le Seigneur vous bénisse et qu'il vous accorde tout ce que votre cœur désire. Soyez bénis, bien-aimés dans le Seigneur. Amen. Amen. Matondo mingi. Bonne journée à tous.